Singalibelanga Thixo lamandla urhulumente woMzantsi Afrika wonke siubeka phambi kwakho, upresident weli lizwe simbeka phambi kwakho, ngoba wonyulwe nguwe ngesandla sakho, asikonyulwanga ungavumanga wena. Siza ne-cabinet ministers zonke Thixo lamandla sizibeka phambi kwakho, asilibali ukusondeza Thixo lamandla all local government Thixo lamandla sibabeka phambi kwakho. Babona amandla onke siza nabo bonke omasipala bethu, siza nazo zonke ii-mayors Thixo lamandla, siza nazo zonke ii-councillors sizibeka phambi kwakho Thixo lamandla, kanti norhulumente wephondo simbeka phambi kwakho, ingakumbi iphondo lethu eliyi-Eastern Cape. Yiba naye uMntaka Mabuyana Thixo lamandla nesigqeba sakhe sonke, siza nabo phambi kwakho Thixo lamandla ngelithi igama lenkosi. Mdali wezulu nomhlaba, asilibelanga iinkokheli neenkosi zelizwe lakuthi, izibonda zethu sizibeka phambi kwakho nabo bonke abaphetheyo Thixo lamandla, ukuze kubekho ukuzola ezweni lakho. Babona amandla sifuna bayazi ukuthi ngabantu bakho Thixo lamandla aba babalawulayo, whatever bayenzayo Thixo lamandla bayenze bantwaneni bakho. Sibabeka phambi kwakho ke Thixo lamandla zonke izilawuli zethu egameni lenkosi yethu uYesu Kristu. Asilibali ke babona amandla ukuyithandazela inzala kaHagare, asilibali ukuyithandazela inzala kaSara, nabo sibabeka phambi kwakho Thixo lamandla. Siyawubona umbhodamo oqhubekayo Thixo lamandla eMiddle East, sisondezisa izwi lakho, ngoba ngezwi lakho konke kuyenzeka Thixo lamandla onke. NoNkulunkulu Thixo lamandla, iAmerica siyibeka phambi kwakho, iRussia siyibeka phambi kwakho, uIsrael Thixo lamandla, iIran zonke sizibeka phambi kwakho. Ngelelela kwiimfazwe ezikhoyo, ingangathi zenzeka kude kodwa nathi siyasi-affecta silapha eMzantsi Afrika, siyasi-affecta silapha ezwenitsha Thixo lamandla, sisi-affecta kwiindawo zonke. Sibeka thi wena ke Thixo lamandla, ukuze konke okwenzekayo ukwenzele izwi lakho, ukuze kuzukiseke igama lakho. Babona amandla konke oku sikubeka phambi kwakho egameni lenkosi yethu uYesu Kristu. Amen. Sicela ikhwaya. Jesu, Jesu,
Iko
isigqosela ixesha laphisayo ukusithulu sesifolile ikole abantu into yabantu ayifani nezinye siyayikholisela kakhulu loo nto sithanda ke nokudlula ilizwi lombulelo kwi-leadership samabandla befundisi xa besithumele imbalelwano sicela amathakelo omhlangano amabandla amaninzi uThixo usincedile ngawo noba engagcwalanga amathakelo kodwa noko baye basondela kulaa nto besicelile nalamakhulu wena kangasinike igingci nalo besicelile asondele bodwa siyakhuthaza njalo baxa sidibane ekhotini ka-Okthobha sabe sophakamisile umsebenzi siyathanda ke nokukhuthaza kokugqibela bezikhona ileta besithunyelwe sithi la komiti idiliziweyo ezimabandleni ezicela ama-target onyaka kumini convention sinqumele i-target lonyaka eli-50,000 rand sawanqumela ko-local siyakhuthaza pha kuLwesithathu ukuba kukhonzwe i-Men's Week zenziwe ukwenzela into yoba xa siyodibana emhlanganweni siyokudibanisa noko into ebonakalayo siyakhuthaza ke njalo ukuba uLwesithathu angene phaa ke eGinsberg uLwesithathu siyamngena qha necawa uThixo uyasinceda ba xa siphuma enkonzweni singene uLwesithathu namanye amabandla ke mhlawumbi ukuba ayanantsika awakwazi ukwenza uLwesithathu siyacela nekhangela usuku enikwazi ngalo 1 otata bakhonze bakhule bafundiswe emoyeni xa bekhulile emoyeni befundisiwe lemali zethu zizawutsho zinyuke asifuni kakhulu wena imali eninzi babe abantu bengakhonzi siyacela ke into yoba oLwesithathu bethu sibangene mhlawumbe briefly ezweni chasi inqumele unyaka wonke i-14,000 rand 1414 iphakamisa i-10,000 iGinsberg i-10,000 uQongqotha 3,000 Sweetwater's 4,000 uChachu i-3,000 Bishop C 3,000 Bishop D i-3,000 sacela ke ne-organizers fund e-100 rand kula mabandla onke ngaphandle kwe-Ginsberg i-150 eGinsberg ephakamisa i-150 nasezwelitsha i-200 ukuba sangena uLwesithathu ezimali esizibizayo singasithi qwaka ngoba imali le yonyaka wonke siyacela komama sibancede odata sibancedise odata ukuba balebe leyokhonza simane sibakhumbuza odata nakula mabandla ke angenabo odata siyacela into yoba bangene omama odata baba nomsindo kwenza ndaba kuzo badithini kwawuthini ungena omama endaweni yethu batsho babuye bakhonze ngaloo mazwi ke sithi enkosi sikhuthaza kanjalo ukuba ke sikhonze oveki sicele kutata uzawuza ngaphambili azosiphakamisela utata sibulelele yonke into ngegama lenkosi liambile elolizwi lona
ndibulise befundisi, omama befundisi, otata, omama bonke, ibandla, ulutsha, Sunday school ngegama lenkosi uYesu. Amen. Nonqena uba ndingabulisi bonke abantu ngenxa yoba ixesha liphelile. Bazawubuza abantu kutheni ndingababulisanga. Ngoku ndiyalibulisa ngegama lenkosi uYesu. Simbulela uThixo ke owenzileyo ukuthi siyigqibe iprogram. Noba uthi ke ixesha lihambi kodwa iprogram siyigqibile nasinyameze. Amen. Singootata umsebenzi uyahamba, umsebenzi uyaqothoza, kodwa sizawuke siyofika apho siya khona. Siyacela ke kwenye igrupu singahlekwa. Sanusihleka kuzawulunga. Yadawuthi bebandeni xa sizawuhlangana nje besihlangana ngecawe nibakhumbuze odade uba singene ekuseni ngo-9 inkonzo yodade. Amen. Asinayo i-excuse yoba singamkhonzi uThixo. Wonke umuntu okhonza uThixo uyawufumana umvuzo. Iwesi indoda ekhonza uThixo. Ingxaki esawujongana nayo sizawulwa nomama nosisi nolutsha. Xa sifika ngecawe sibeke imithetho besingekho evekini. Ufumanisa inqwelo iyahamba kodwa ihamba ngomsila. Uhamba ngo-reverse. Ityala likobani likuthi songotata. So masithathe umsebenzi wezimfundiso zifumaneke apha. Ziqale ngomgqibelo ngoba kushunyayelwe ngoLwesihlanu. Bekufanele nikhona nizifumana kodwa ke nalifumana ilizwi. Yithi nje goduka ke tata ungakhonzi isiqhelo umkhonzi uThixo ibe ngathi awusoze uphinde umkhonze uThixo. Igama lenkosi malibonke. Sizawuphakamisa umkhonzi kaThixo. Amen. Usiyabulela uNdlovu utata uNhlabathi sonke sithi tata namhlanje. Lezinto azithethayo asizazi kodwa usuka apha engumntana. uThixo uyadibana kwinto endiyileyo yokuthi uthi besingekho nje abazali bephila kodwa imithandazo yabo belele iyasebenza. Kuyacaca uba thina abazali masiqhube sithandaze simkhonze uThixo sawuthi sesilele bavuka abantwana bethu belibamkelwe ke. Ngoku ke ndizokuphakamisa nje ninalo mbulelo ukuba nisiqhube kakuhle. Haleluya. Nigoduke niye ngapha eplate. Andifuna umpisa zonke ngoba ndaliphaza. Hambani ke nigoduke nithi uThixo bemkhulu apha. Nathi nisithi hambani ngemithandazo yethu. Andizokutsho uba niphinde nibuye. uThixo yazi uba nazo niphinde nibuye nizokwenzani. Siyambulela kuThixo ngani ngoku izani ngaphambili bazawuthi xa beme apha sicule undiyakholwa ngoba ixesha selimkile. Nam ndiqondile uba mandilitye ngoseliphelile. Ngoseliphelile nam ke ndiyalile kodwa Jehovah, where is
Mandibulise ke otata befundisi, ndibulisa odada, ndiyabulisa koomama bonke, oosisi, oobhuti, ndibulisa abantwana ngegama lenkosi yam uYesu, ameni. Ndiyabulisa kubangcwele bonke ngegama lenkosi uYesu, ameni. Ndisindisiwe bangcwele, ndiyamthanda kakhulu uYesu. NdinguNozibulo ke, njengoba nezwi lam lisitsho ukuthi igama lisithi Nozibulo, ndilizibulo phakathi kwenhlabathi komakoti. I was so blessed ke ngoba ngoyena makoti wapha owathiywa ngutata zami saphila. Wathi ke belungisile igama labe limnandi osisi wami. Wathi bakuzawuthiyo, wathi no ucingile uyazibula uba nomlokazana. Wakalifuna elo bebegqibe ngalo, wathi nguNozibulo lo, ndiyazibula uba nomakoti. Nkosi yami ndiyamthanda ke bangcwele uYesu. Ndingumakoti wapha kwenhlabathi oncedwe nguYesu, nami ndazithathela uYesu, ndamamkela uYesu. Bandifika kwatata uhlabathi ndiyazana noYesu. Ndiyamazi uYesu, ehamba nosisi, ndandikhonza before sidibane uhlabathi ndikhonza, ndiyayazi iJesus Christ Family. Utata uMyemana owayengomnye wabalapha, iproduct yalapha utata uMyemana. Ndandikhonza khona ke ndisengosisi. Senzisho uba ndiyakwazi uhamba noThixo, ndiyazazi itshantshi zobusisi ukhonza uThixo. Kumnandi bangcwele uba ndikhona, mandibulele kakhulu ukuba ndibe khona phakathi kwenu. Uba ndikhona sikhonzile lempelaveki, nditshilo ke bebekube khona izolo babesibulisa. Ndathi ndifike ngoLwesihlanu, ndifike very early eKapa, ndadrayiva imini yonke. Kwafuneka ndibeke imoto semsebenzini, ndiqhubekeke ngeyethu kuzofika apha. Ndifike izolo ekuseni ngo-4. I was very tired. Wathembeka kuThixo wasithwala indlela yonke. Nkosi yam ndiyabulela bangcwele, niyakwazi ukumbuka umntu. Uyazi baphatha kakuhle abantu. Uba sihamba nomyena kwezi ndawo imali siyakuzo ngelinye ixesha uye umangale. Tata ukhuse uqonda hey, ebelindele ukuthi ukhona umuntu ozayo apha ndikhumbula enye ndizoyibiza indawo. Uba sisiya kunyanga. Samka very early endlini. Xa sifika khona, safika ke asiphunganga ngoba sithe basilenda ixesha baba ngathi ukene betha afikise sikule ndawo. Uba sifika khona, sifika sihleli ke emotweni, isethi nomyena nodadana nje ababini. Uthixo uzabanceda wena odada. Sizawuthandaza wena ngabongo ngokufana ukuthi abekho abanikazi bomhlangano. Napha ke kwakunjalo, safika sahlala nomyena ixesha elide. Iikota zabo okanye amaxesha kusewinter, amaxesha amaninzi imihlangano yabo. Uba sifika siyagodola silambile. Sahlala emotweni sidala. Ndaqonda ndizawuthi naye ndilambile mna. Ndabiza omnye usisana ndambone siyongena phana lithi sicela uyodithengela nje isoka netibheki nentolo, nantsi ibheki lo my friend ndiyayibona. Uyaziwa ndambona unentloni usisi wasithi hayi ke wazithenga ke ezo zinto. Sabeka ndandicela nje amanzi ashushu kuni. Ndothuka ke ngoba uyazi ePlattenberg Bay umyenam I'm so blessed. Iba kanye indawo esiba kuzo iPlattenberg Bay ndatukhuse. Uyazi nikhulise ilita, ndiyaxolisa abangcwele ngexesha ndiyaxolisa Ndlovu. Uyathanda ukuthi ndithethe kakhulu. Uyazi akafuni nantoni kwinto enabakhonzi bakaThixo. Akafuni next into esondela kumfundisi. Uyabona ikhaya lethu pha ePlattenberg Bay. Uba kucelelwa izipika zilala pha kwatata uhlabathi. Abefundisi ukubona ufumana ukuthi akazuthetha nto nje yena ukwenza kwakhe. Ufumana ukuthi abefundisi shem bahleli nje kuma elder khona balalela kweyikala ngoba umuntu obaphatha kakuhle abantu. Ngoku ndiye ndithi ngoku ndithi yimiba ngoba sihambile ke sifikela kulapho nje mina uyazi inyana kodwa xa umuntu okhathala kakhulu banelisho longahoyakanga. Ngoba njengoba sihleli lapha sidithenga izonka sifuna sizithengele into ingathi ungalindelekanga. Sesisho uba lo mazwi bangcwele kukubulela kuni indlela enisilungiselele ngayo. Uyazi saphumla kamnandi nabantwana ekhaya ke kusedevana, ndiwoyicala kwasePlattenberg Bay. Ekhaya ndiwasedevana. Ngoku basifika ke izolo ekuseni ngo-4 ndifika umyena kwafuneka ehambile ayodropa abantwana ekhaya ngoba akumuntu okafuni ukusolisa abantu kakhulu. Uthi nkosikazi kulungiselelwe mna nawe phaa basiyodropa abantwana endevana kumakhulu. Wagqitha ke ngalofo obeka abantwana ekhaya. Bendabe sendiphumla ke mna ke wagqitha nabantwana. Uba ebuya ke ukuvuka kwam ndayobathatha abantwana ekhaya. Siyabulela bangcwele, uyazi uba befika basibakuba sesikhona apha kwathiwa batodada ngeke babuyele endevana abantwana. Balungiselelwe indawo lala abantwana bam. Siyabulela bangcwele kakhulu ububele obungaka enisenzele kona.
uyazi Nkosi yami enenene ukulabatha ukulaleka kwethu ekusina kulabathi ndiyabule ndicela umnika ke nolusane lukhalazi izolo uba kuthina uthethe mna noyizimele zenkosi yena kanye kwitshansi yobulisa wona ke ugqithisa kulusa azonika usisi wakhe amen. Tuba sibulisa kutata befundisa ubona sibulisa dada sibulisa umama osisebhuti nesane sibuke lehlika kwenkosi Yesu amen. Ome ngaphambili ndinguyizimele zenkosi inhlabathi lisindisiwe nami ndiyamthanda kakhulu uYesu uyiphetha kuhle impilo yami amen. Out of abantwana abathathu mina ndingowesibini ndina 17 I'm doing grade 11 uLusa una 9 and then sinobhuti omdala una 22 usekapa siyabela kakhulu kuba phakathi kwenu siphethwe kahle kakhulu. Yes, I was going to say it by myself njengoba ngithethe ba nathi sibukele. Yesterday after the first service we received the call esithi udede ba we should go fetch our bags. And then when I was wondering like why I told mama ba we're going to sleep somewhere. And then Pumigonzo yesterday, and then after that, Otata, they took me out, we went to KFC and bought dinner. And then from there, and then they built a guest house for us. That is the first time that has ever happened to me. Because I feel honored. I hope we go meet your dada. May God bless each and every one of you. I feel loved. This has never happened. And normally, I normally stay at home. But now, I thank every one of you and I'm looking forward to coming here again.
Thank you, Jesus. Masiphinde ke sibulise otata bethu sibulise omama osisi obhuti abantwana besanesungu egama lenkosi uKristu. Amen. Amen. Ngililiswa zinyembezi zemincili. Cinge apho usuka khona. Cinge izinto odlule kuzo. Bathi kuyo yonke lonto ubabalo lusanele. The grace of God is sufficient for us. Ngoba ungenxa yobabalo ithi kwenye ndawo his grace is new each and every morning. Ngoba ungenxa yobabalo ukuba sebesezinto sizizwe akhonto ebhetele esiyenzileyo futhi siyafana nabanye abantu kodwa uThixo wabanenceba ngathi wasisindisa wasizisa edingeni lokuba sibe kunye nani. Malibonge igama lenkosi. Sibule kakhulu unkosikazi sethethile amazwi enza wathetha ubulelo nabantwana. Sibule kakhulu bangcwele ekhaya kuba khona into endifuna uyithetha ukuthi le mithandazo yenu enisithandazelayo ngayo sikulandawo yasePlent sicela ukuthi ningaphezulu ukuthandaza and futhi sifuna ukuthi simele ibhoda phaya ngoba bathi batsho abantu belacala ukuthi siyafunda apha kuni ngoba ufanele bana izinto ezininzi azenziwa ngendlela thina esikhuliswe ngayo. Ngoku sizame ke ngokuba inqwelo siyibuyisele esiporweni. Ngoku ke siyadinga imithandazo ngoba asikwazi ukwenza ngamandla ethu kodwa amandla siwafumana emthandazweni. Siyabuleka kakhulu bathi ngabasikhawuleze silizwini ke ngoba kufuneka sijikile futhi sizodriver ubuyela back ePlent ngomso siyaphangela. Masibule kakhulu uqala kubefundisi bathuswana enhle komiti yonke ibandla omama bonke otata wonke umuntu bangcwele siyabule kakhulu. Sifumanisa lenkosi incwadi yezenzo chapter 12 siqala ufunda ku verse 5 uyotsho ku verse 11. Sibe sasahlukana ndizodala xesha linye nami ngenxa yamaxesha siyaxolisa kakhulu benisitshilo tata ngenxa yexesha izinto zibe ninzi ekufuneka sizenzile namhlanje kodwa uThixo sinceda ndizoba mde. Izenzo chapter 12 from verse 5 to 11. Fundele ngicela ke no NLT Xhosa no NLT egama lenkosi. Siyafunda ke kwincwadi yezenzo chapter 12
Sizaqala ku-verse 5. Isihloko sayo sithi intshutshiso uHerode ukuphunyuka kukaPetros entolongweni. Verse 5. Wagcinwa ngoko okunene uPetros entolongweni. Ke kwathandazwa libandla ngenyameko kuThixo ngenxa yakhe. Ake uHerode wayeza kumkhupha uPetros ngoba busuku wayelele phakathi kwamasoldati amabini ekhonqiwe ngemixokelelwano emibini. Bayena abalindi beyigcinile intolongo phambi kwesango. Iyabona naso isithunywa senkosi sisithi gaga phezu kwakhe. Kwakhanya nokukhanya kwalo gumbi lentolongo. Sambetha ekaleni uPetros, samvusa sisithi, phakama msinya. Yawa imixokelelwano yakhe ezandleni. Sathi kanjalo isithunywa eso kuye, bhinqa ubophe izixathulo zakho. Wenze njalo ke, sithi kuye, yithi uhambu ingubo yakho undilandele. Waphuma wasilandela. Wayengazi uba inene lento yenziweyo ngesithunywa eso. Ebeka ke ubone umbono. Begqitheleke kwelokuqala nakwelesibini iqela labalindi. Bafika esangweni lensimbi elibhekisa kuwo umzi. Elathi lavuleka kubo ngokwalo. Bakuphuma bahamba isitrato sasinye. Sathi kwa oko semka isithunywa eso kuye. Waza uPetros akuziqonda wathi, kaloku ndiyazi okwenyaniso ukuba inkosi ithume isithunywa sayo yandihlutha esandleni sikaHerode, nokuba konke ukulindela kwabantu bamaYuda. Verse 12. But while Peter was in prison, the church prayed very earnestly for him. The night before Peter was to be placed on trial, he was asleep, fastened with 2 chains between 2 soldiers. Others stood guard at the prison gate. Suddenly, there was a bright light in the cell, and an angel of the Lord stood before Peter. The angel struck him on the side to awaken him and said, "Quick, get up." And the chains fell off his wrists. Then the angel told him, "Get dressed and put on your sandals." And he did. "Now put on your coat and follow me," the angel ordered. So Peter left the cell following the angel. But all the time he thought it was a vision. He didn't realize it was actually happening. They passed the first and second guard post and came to the iron gate leading to the city. And this opened for them all by itself. So they passed through and started walking down the street. And the angel suddenly left him. Peter finally came to his senses. "It is really true," he said. "The Lord has sent his angel and saved me from Herod and from what the Jewish leaders had planned to do to me." Cela umama uMbesi athandaze. Isikela umntwana kosemini wula indlela ezethu zikamoya awona amandla zilive izwi lakho
eliphilileyo eliyimpendulo yento zonke. Sikelelani sonke somandla sambule uphile futhi egameni lenkosi Yesu. Amen. Uhleli enhlizweni yami ukuba umthandazo lona singawuyilizeli ngoba singabantwana bomthandazo. The founder of this church, uTata uBhengu, wayengumthandazi. Nabanye abalandela emveni kwakhe nabo babethandaza. And lo msebenzi umile njena ume ngenxa yomthandazo. Ngoba ukuba kungaphela abathandazi, i-Assemblies of God ingafana nezinye icawa. I-Assemblies of God nayo ingaba divided. Kodwa ukuba siseyilento esiyiyo njena kungenxa yomthandazo. Apha kule ndawo siva uHerode lithi iBhayibhile xa uqala wathi ekubeni uba wabulala uYakobi, lithi wamsa isandla naye uPetros wamfaka entolongweni. Ngoba ongendawo ehleli njena ufuna ukusifaka entolongweni, ehleli njena uzingelana nomphefumulo wethu, ehleli njena ukhangela indawo anosibamba kuyo. Ukhuphe oHerode ukuba bathathe abantwana bakaThixo, not just abantwana bakaThixo kodwa abo abathandazayo, abo abame enyanini, abo abaphila ubungcwele. Ngoba into esahlulayo apha endleleni yokukholwa ubungcwele. Yes, singathi sisindisiwe, singathi siyakhonza, kodwa apho esahluke khona sahluke ngobungcwele. uHerode ke akabafuna abantu abanjalo ngoba ufuna ukubabulala, ufuna ukubasa isandla ukwenza into yobana icebo likaThixo liphele. Bayibona igama lenkosi. Lithi iBhayibhile kule ndawo kuthe esesentolongweni uPetros kwathandazwa libandla. Ngoba ibandla eli kumele ukuthi lihlale emthandazweni. Yiyo lento umkhosi kaThixo wathi ngomvulo makubekwe icephe phansi uthandazwe, uthandazelwe bonke abantu. Ngoba ungayena bangasindiswa bonke abantu bafikelele ekuyazini inyaniso. Bayibona igama lenkosi. Kodwa ngoku ibandla likaThixo lisebuthongweni. Abantu bayawudonja umthandazo, abantu bayadonja ukuzila ukudla, abantu bane-excuses nge-excuses ngenxa yobana boyiswa ngumthandazo. Kanti uSathana yena uthe qhu uyabekezela, ufuna ukufaka abantwana bakaThixo entolongweni. Ngoba xa usentolongweni into yokuqala kuthatha ifreedom yakho. Into ubukwazi uyenza ukwazi uyenza. Uba uqhela ukuthandaza ukwazi ukuthandaza. Uba uqhela ukudla ubuqhela uzila ukudla awukwazi ukuzila ukudla. Uba uqhela ukukhonza awukwazi ukukhonza. Uba uqhela ukunikela awukwazi ukunikela ngoba uvalelwe entolongweni. Bayibona igama lenkosi. Singabona abantu bebuthakathaka okanye besensitive is because balekhishe emthandazweni, is because bafakwe entolongweni. Ngoba ongendawo ufuna ukubulala nokuchitha umsebenzi kaThixo. Bayibona igama lenkosi. Kodwa elibandla uPetros owayekulo lathandaza ngoba liwazi amandla omthandazo. Ngoba umthandazo lona sisikhiya sokuvula ingcango ezingenavuleka. Kodwa ngenxa yomthandazo
welungisa baliwe igama lenkosi and uThixo uyawuphendula umthandazo welungisa lithi iBhayibheli lapho kule ndawo kwathi kusenjalo uPetros esetolongweni kwafika isithunywa sabethe egxeni baliwe igama lenkosi ngoba uThixo zikhona izithunywa azithumela abantwana bakhe ukuthi zibaluse ukuthi zibagade ukuthi zihambe nabo endleleni yokhona baliwe igama lenkosi lithi iBhayibheli apha sathi sakufika isithunywa ngobusuku elele phakathi kwamasoldathi kuthiwa safika sathi phakama Petros yena khanga ibhilive ukuthi sisithunywa esithunyelwe nguThixo ngoba izinto zikaThixo xa zisenzeka akukholeleki ingqondo yemveli ayizamkeli izinto zikaThixo ngoba we are serving a working miracle God siserve uThixo owenza izinto ezi-impossible zibe possible ngoba yena unako ukwenza akukho nto emnqabeleyo maliwe igama lenkosi ithi wathi awufika sathi sawufika isithunywa sabetha egxeni sathi wena Petros vuka uphakame ithi kwabakho ukukhala ngoba uThixo wethu lona esimkhonzayo ukukukhala xa ekhona yena ubumnyama buyadeda xa ekhona yena imbophelelo ziyemka xa ekhona yena isimo siyatshintsha ngoba unguThixo owenza imimangaliso maliwe igama lenkosi sathi phakama sinya lithi iBhayibheli immediately yawa imixokelelwano ezandleni zakhe yawa imixokelelwano ezinyaweni zakhe wathi ithi wambu ingubo undilanda besithethe ngengubo ke apha eweekendini sathi ikhona ingubo esinikiweyo ngamazulu ekumele ukuthi siyinxibe ingubo engumthandazo ingubo yokwenza izinto zikaThixo ingubo engumoya oyingcwele ngoba ngeke ukwazi ukuzenza izinto zalapha kule nkonzo ungathandazi ngeke ukwazi ukukhokela kule nkonzo ungazaliswanga ngamandla kamoya oyingcwele kumele ukuthi ube ngumthandazi kumele ukuthi uphile ubungcwele maliwe igama lenkosi ethi ngelo xesha immediately wathi ithi wambi ingubo undilandele ithi wasilandela isithunywa uPetros ephuma entolongweni apho isikela yona ithi xa badibana nomnyango wensimbi isipossible ukuphumela emnyangweni wensimbi kodwa uPetros waphumela ngoba ehamba noThixo ophilayo bangcwele sihamba noThixo ophilayo sihamba noThixo onamandla onke we are serving a supernatural God uThixo ozinto zonke ebomini bethu maliwe igama lenkosi kunentolongo endifuna uthetha ngazo phambi koba ndivale intolongo uSathana avalele khona abantwana bakaThixo ukuze bangakwazi ukuphefumula ukuze bangakwazi ukukhoza intolongo yokuqala intolongo yokuba kubanjwe imali zakho uthi uyafuna unikela endlini kaThixo kodwa xa ujonga ifinances zakho ubona uba ukwazi and ebungakwazini kwakho uwadela amandla kaThixo
Intolongo yesibini endifuna uthetha ngayo intolongo yokuhlutshwa ngabantwana. Uthi xa uhlutshwa ngabantwana ubona abantwana be-involve kwizinto ezirongo, umdela uThixo ukuba uThixo unako ukuba nawe ngenye imini akukhumbule. Kodwa ndifuna ukuthi namhlanje uThixo uyakwazi ukwenza izinto ezingenokwenzeka ebantwini. Imithandazo yethu ayiweli phansi. Imithandazo yabazali bethu babathandaza ngempilo zethu. Siyi-product namhlanje yomthandazo. Hlala emthandazweni. Maliwe igama lenkosi. Ngoba izwi lenkosi lithi thandazani ningaphezi. Into yethu isemthandazweni. Intolongo yesithathu kukuba umuntu abanjwe yi-sickness, sisigulo. And esi sigulo esi sikwenze ukuba ungabi nawo amendu okwenza umyalelo nokuthanda ukaThixo. Kodwa ndifuna ukuthi laa Thixo wayephilisa izikhwala, laa Thixo owayephilisa iimfama, he is still the same God. NguThixo ophilisayo, nguThixo osindisayo, nguThixo ovusa abafileyo. Ndikhe ndangqina apha ndisithi phaa ebandleni kwakho usisi owafunyanwa si-stroke. Oogqirha bathi sobaphinde akwazi uperforma iidyuti zakhe kwaingqondo le yakhe sozise, kodwa sathandaza silibandla ngoba umthandazo baninzi bangcwele zingababali. Omnye umama recently, I think last year, ephethwe yi-cancer wama ngomvulo. Inamandla inkonzo yangomvulo, ungayideleli. And ungathi xa uhlutshwa yinto ungezi uzoma pha ngaphambili wenza izicelo nemibulelo. Laa mama wema pha ngaphambili wathi bandla lam ndidiagnoswe into yoba ndine-cancer and ndiku-stage 4. And ndiku-stage 4 njena ndihamba ikhimo. And ndiyibonile mos ikhimo kwabanye abantu indlela ebagqiba ngayo. Kodwa sathi sizawuthandaza uThixo osezulwini onako ukwenza uzaphilisa mama. Kodwa ndithetha today lo mama akana-cancer ngoba sikhonza uThixo ophilayo. Ndingazibala abagcwele zininzi. Omnye umama osandawufika phaa enkonzweni uza kuthi siyi-leadership nomfundisi uthi, ootata uzunyana wakho una-20 years umqwayile uneswekile. Uthi bootata umntanam uyandililela ufuna ukoluka, but according to oogqirha xa mem-examiner bathi he's not fit into yobana angoluka. Sathi mama sizawuthandaza lo mfana uza koluka kulo nyaka. Sathandaza silibandla. Ndiyakhumbula lo mfana, I remember one day eshumayela umfundisi wethu uMakheba phayana sikrweqwe ngasemva. Kuthiwe hey nanku lo mfana uyavomita uyaphela phaa ngasemva. Siphume sizi-elders sihambe siyothandaza. Ndamkhwaza uThixo kaTata uBheki, ndamkhwaza uThixo wasekhaya, ndamkhwaza uThixo ka-Abraham, Thixo ka-Isaka, uThixo kaYakobi. Umfana wabhedulula ndathi Thixo wena uzange wasidanisa. Nakule imeko khona futhi uzophakama lo mfana ngegama likaYesu. Ndikuxela today la mfana ulukile last year. Maliwe igama lenkosi. Ndithetha ngoThixo esihamba naye. Uthi uverse 10 ndizohlala phansi. Uthi uthe akuqonda uPetros wathi ndiyazi okwenyaniso ukuba inkosi indihluthile esandleni sikaHerode. Maliwe igama lenkosi. Inkosi inamandla
inkosi iyakwazi usihlutha esandleni sikaYehova. Okwethu kuba sithembele kuye, sibeke ithemba lethu. Ungabeki ithemba kule nto odiagnoswe ngayo, ungabeki ithemba kule meko ojongene nayo. Mayibonge igama lenkosi. Noma emsebenzini kudala usebenza udinga ipromotion, kodwa kuThixo zonke ezo zinto ziyenzeka. Mangqine kokugqibela ngam nonkosikazi sifonelwa i-management phofu ngensuku ezahlukanayo ithi Hlabathi kukhona omnye osanda retirisha, ithi sibone wena among the people ukuthi ube one of the commanders. I ask myself ukuthi bakhona mos i-seniors awukwazi mos ukuba i-commanders zibe zikhona eziyi-seniors eziphambi kwakho. Ndithi mazikhona mos eziyi-seniors eziphambi kwakho, andikwazi uba what about bona kuthiwe sibone wena. Ngoba xa uThixo esenza umsebenzi wakhe nawe uyamangala uthi really is it me Lord, kodwa yafika into ethi uThixo unako izinto ezingenokwenzeka ebantwini uThixo ziyenzeka. Manuweka malenkosi unkosikazi recently naye kumka iCommander engaphezu kwakhe, naye zikhona i-seniors ezingaphezu kwakhe, kodwa i-management yathi we appoint you ukuthi ube yi-acting commander. Izinto bangcwele uThixo asenzela zona ziyamangalisa. Yiloo nto uPetrosi wakhumbula ukuthi sisandla senkosi esisindisileyo entolongweni, sisandla senkosi esendenze ukuba ndiphucuke esandleni sikaHerode. Ngoba uHerode ukhangela abakhozi bakaThixo. Botata bam, masiphakameni, let us rise, siye emthandazweni. uThixo uzasikhupha kwezitolongo. Enye intolongo esibulalayo besithetha ngayo inhlalo yomtshato ekhaya. Sathana mninzi ekhaya. Otata uthi omnye utata nkosikazi bengafuna iveke kulento ngoba ndizithethi zonke izinto phaa kuye. Uthi omnye utata umama wakhona le-organize xolweni mama. Uthi tata uHlabathi ndandiba mna ileta uHlabathi uthi ndandiba nizandibiza after ndibhale ileta libuze into yobana kutheni uthetha ngohlobo nje kule ncwadi, ngoba ootata bayafa ezindlini, oomama bayabatshisa ootata ezindlini. Nditsho ngenye imini phayana sithi sihamba nootata endleleni yokhonza, kodwa ubabone ootata sebephelele endleleni. Xa ndiyiqwalasele njengoba simane sivizitha nje amakhaya, ubone ukufa kusembizeni. Kodwa bootata bam, I want to tell you ukuthi hlalani emthandazweni. uThixo nguye olungisa imitshato, uThixo nguye olungisa umuntu, uThixo nguye olungisa isimo. Akukho simo uThixo ohluleka kuso, konke uThixo kuyenzeka. Bootata bam, hlalani ngesifuba. uThixo usebenzisa indoda enesibindi. Ube nenkani zikaThixo. Uyabona xa sendimile phaa ndimele inyaniso, ndiba iinkani zikaThixo. Ndithi le into soze yenzeke ndikhona, ngoba siyo, ngoba uThixo
Malwe igama lenkosi. So lonto longo yabagqiba utata bethu. Bona utata bebonakala ngecawa bengabonakali bafundisi bami. Ufuna unixelela kahle ukuba elagumbi lotata liyafuna uthandazela. And otata masiba inviteni emthandazweni. Ngoba usathana ukhuphe umkhosi to destroy imitshato. Especially lapha Assemblies of God. The rate of divorce is high. Kanti Assemblies of God lithemba. Xa abantu bejonge Assemblies of God baba nethemba. Ngoba bakhona abantu ababelinyaniso. Kodwa uHerode ufuna ukufaka abakhosi bakaThixo ukuze kuphele confidence. You know utata xa kuphele confidence kuye akanaso isibindi. Kuthi noba izinto ziyenzeka avesa jonge phansi. Ngoba kuphele confidence. Kodwa ndifuna uthi namhlanje botata bam rise up. Phakamani uThixo uthumele ingelosi yakhe. Ukuze azonihlangula. Ukuze azonikhulula esandleni sikaHerode. Ngoba uThixo wethu unako. uThixo wethu uyaphinda. uThixo wethu uyeva. uThixo wethu uyimpendulo yezinto zonke. Let us rise botata bam. Siphakame bomama. Masibathandazele otata. Ngoba nina ngobama bomthandazo. Ofisi bam masibathandazelele otata. Obhuti bam masithandazele badlala sekhaya. Masibuyelele emthandazweni. Ngoba umthandazo nguwo ozolungisa izinto. Ngoba umthandazo unamandla. Isikhungo selungisa siyoyisa. Malwe igama lenkosi. Masibuyele emthandazweni. Ngoba ukuze izinto zilunge sincedwe umthandazo. Malwe igama lenkosi. Ukuze izinto zikaThixo zibheke phambili masithandazeni otata bam. Noba udiagnoswe isigulo ekuthiwa soze siphele uyawuhlala uwiki. uThixo lithi iBhayibhile otshafileyo makathi unamandla. Malwe igama lenkosi. Nditsho wena ekudala uthandaza ipromotion ayifumani. Nawe businessman dala iapplication amathenda usifaka kodwa sizothandaza. Namhlanje uThixo onako. Malwe igama lenkosi. uThixo onako. Sizawuthandaza namhlanje. Ngicela abo uThixo bakhe bambeke ku-test. Ngicela bazicela uswele etafile tata. Ngicela abo abathi Nkosi ndifuna ukuphuma kule ntolongo. Kule ntolongo yoba ndingabi na progress. Kodwa today usithumele isithunywa sakho. Sentobana sendikhulule. Namhlanje umthumele umuntu wakho. Wentobana athethe ukuphila. Umthumele umuntu wakho ukuba imiqokelelwano okubanjwe yiyo usatha iminyaka. Today is today. Malwe igama lenkosi. Today is today. Ngoba we are serving a working miracle God. Akukho nto uThixo emnqabeleyo. Noma ufuna umsebenzi kudala ufaka isifi zakho ufuna umsebenzi. Kodwa ndifuna ukuxela namhlanje imiqokelelwano ebambe isifi zakho yawa ngegama likaYesu. Ngegama likaYesu. Ngegama likaYesu. Ngegama likaYesu. Malwe igama lenkosi. Amadimoni ayalasa eligama. Uba namandla umkhathi. Amagqwirha. Ibhudulu. Haleluya. Ziyalasa eligama. Linamandla. Cela mkhawuleze nize ngaphambili. Aba batshoyo ukuthi Nkosi kudala ndithandaza. Kudala izinto zami zingahambi kakuhle. Kodwa namhlanje ndiza kwi-altar
namhlanje ndiyazimisa phambi kwakho ukuze wenze umsebenzi ngoba uqalileyo umsebenzi uyawufeza watsho eCalvary wathi it is finished. Bantu igama lenkosi sikhonza uThixo njalo, uThixo ongeloxoki, uThixo ilizwi lakhe elingabuyeli kuye lingawenzanga umsebenzi, uThixo owenza umangaliso, uThixo ovusa abafileyo. He is still the same God. That Thixo katata uBhekhu owaqabula ipente ebhayi. Sisakhonza yena namhlanje, cela ibandla limeke izinyawo. Sikhonza yena namhlanje. That Thixo owayephilisa isixhwala, that Thixo owalungisa neyami impilo nobambomi, ngoba uThixo uyabuqokelela ubomi bomntu abutshintshe. Umangala abantu ukuthi ngiyeni nguye nalo. Lithi iBhayibhile uPetros uthe aba ephumile xa engena endlini bembona kulo Maria kuthi bathi nqa, ngoba izinto zikaThixo ziyamangaza. Abantu bathi nqa ukuthi hayibo lona ebeyilento izolo namhlanje uyile is true, ngoba izinto uThixo xa ezenza uzenza bathi nqa abantu. Hayibo igama lenkosi lithi iBhayibhile bamangala uMaria, uRotha wava ukuba eli lizwi likaPeter kuthiwa akalivuli icala. Wathi naku uPeter enqonqoza, naku uPeter esemnyango. Lithi iBhayibhile bathi ayisugeza wena. Mayibo igama lenkosi ngoba uThixo wenza izinto ezinqabileyo. Sikhonza uThixo njalo, uThixo onamandla onke. Namhlanje uThixo uzakwenza umangaliso apha kule kota yaseBishop Center. Your life will never be the same. Mayibo igama lenkosi, because our God is a God of miracle. Thixo wethu uThixo wemangaliso. Ithenda ekudala usifuna uzosifumana, and uze Monday uzobulela uThixo. Ipromotion ekudala uyifuna emsebenzini uzoyifumana. Mayibo igama lenkosi. Ithi iBhayibhile funani tanke ubukumkani nobulungi zonke ezinye zawulandela, ngoba thina silandela kubuhle nokulungileyo. Mayibo igama lenkosi. Utsho uDavide uthi ndawulandelwa kubuhle nokulungileyo, ngoba xa sikuThixo sinento zonke. Mayibo igama lenkosi. Iinyembezi zeminyaka namhlanje ziyaphenduka, namhlanje ziyosulwa. Noma ubazi abantwana bakho ukuthi baphi, mhlawumbi babuye zezijasi, mhlawumbi usentolongweni, kodwa uma ume kule ndawo isandla sikaThixo siyafika entolongweni, siyafika kulo ndawo akuyo, noma kuthethwe ntoni na. We reverse all the cases. Ngegama likaYesu. All the general cases. Siyashawula namhlanje. Ngegama likaYesu. Ngegama likaYesu. Ngegama likaYesu. Reverse all the cases. In Jesus' name. In Jesus' name. Siyathandaza. In Jesus' name. Cela phansi zakho. Siyathandaza. Umtshado wakho uyalunga namhlanje ngegama likaYesu. Abantwana bakho bayabuyiswa. Your finances ziyatshintsha namhlanje. Into ekudala uyifuna iyafumaneka, ngoba kuye zonke izinto ziyenzeka. Bawo siphambawo
kuwe Jehova, Thixo wabazali bethu, siza kuwe Somandla, Thixo kaAbraham, siza kuwe Thixo kaIsake, Thixo kaYakobi, siyathandaza ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, Jesus, ngegama likaYesu, Jesus, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama